Элистад ерээд байнабди. Үглөө Бато Хасиков эндэ һуухань, маниие хараад, конная стрельба из лука болохо юм. Хуу газар юумэ хэмжэжэ байна. Разметку хэжэ байна. Иимэ движущая мишень руу харбадаха. Ганса номоор. Иимэ мишень. 5 очко, 4 очко, 3 очко, 2 очко, 1 очко гээд. Два раза харбадаабди. Энэ хуу энэ тэндэ башкир, ингуд, чуваш, Москва хотоһоо ерээд байна. В общем, янзын хүнүүд ерэжэ байна. Отборочный тур үглөө болохонь Элиста дээрэ. Энэ мишень юумэ бэлдэжэ байна. Казахстанда ехэ тэмсээн болохонь.